Тюменехь лецна нохчашна гӀо дан дагахь ю меттигера вайнах юкъаралла. Кхо беттан бархӀолгӀачохь Туран хи тӀехула дехьаваларехь болх беш болу нохчий, кхо полисхо ву леттарг. И бахьана долуш цхьа стаг полисхочо тапча тоьхна лазийна, реанимаци кхачийна цхьа полисхо. Меттигерчу вайнах юкъараллин къанойн кхеташонан куьйгалхочун Мусалиев Ӏалбек-Хьаьжин хетарехь, хилларг харцделар бен дац, цуьнах оьшуш дац къаьмнийн юкъаметтигашца доьзна хаттар дар. Шен цӀе хьешийта лууш вац Кадыров Рамзан. Иза цо гайтина «Машук 2018» олучу кегийрхойн форумехь. Лараме хьешашна дӀахӀитта меттигаш билгалйохуш, цӀенкъахь церан фамилеш тӀехь йолу кехаташ латийна хилла форум вовшахтохархоша. Ша сцени тӀе ваьллачу Кадыровс когаш кӀелара схьаэцна шен цӀе а, фамили а тӀехь йолу кехат. Иза цо деш яьккхина видео сихонца дӀасаяьржина социал машанашкахь. Цуьнан зорбанан секретаро Керимов Ӏалвис дӀахьедар дина, цу тайпа мероприятеш кечйечу наха ойла а еш дан деза шаьш дийриг аьлла. Оьрсийчоьнан турпалхойн цӀераш шатайпа ларам болуш лело еза аьлла хета цунна. Москвах биржехь марсхьокху беттан 13-гӀачохь мах лелор долош долларан мах тӀехбаьлла 68 соьмал а, евро а дазделла 1 соьмана. Сом дайдаларан коьрта бахьана ду Цхьаьнатоьхна Штаташ Оьрсийчоьнна кхайкхийна санкцеш. Мобил зӀенах пайдаэцархойн ахча дала дезар дац Оьрсийчоьнан территори тӀехь шайга телефон тухарна. Иза хир долуш ду хӀара бутт чекхболуш. Билгалдаккха деза коьртачу декъана иза хьакхалуш хилар Нохчийчохь жигара болх беш йолчу МТС, Билайн, Мегафон компанех. Кушлойн кӀоштарчу талламхоша суьде хьажийна Цоци-Эвларчу шина стага къоладарх хьокъехь долийна бехктакхаман гӀуллакх. 29, 26 шераш долу ши жима стаг ву жоьпе озийнарг. Стохка Цоци-Эвлахь нехан чу а ваьлла, 406 000 сом герга мах болу хӀуманаш яьхна хилла цу шиммо. Болчу хаамца, таллам дӀахьош и шиъ къера хилла динчунна.